Shalom. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Na parjolo sahali, marulahula hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do hita ganup ro sian undungundungta be, i ma na gabe boi hita marpungu di bagas joro ni Tuhanta, di bagasan hahipason dohot las ni roha. Na parjolo sahali, jumolo hami marsantabi, dison au jongjong mewakili sian dongan naposo bulung manang remaja ni hurianta, i ma di na pasahathon songon hata huhuasi, hata patujolo, i ma di acara Natal naposo bulung ni hurianta di ari na uli, di ari na denggan on. Adong hata ni natuatua na mandok, ramba naposo na so tubuan laklak. Jolma naposo dope hami na so pola piga umboto hata. Atik dia adong annon na hurang lobi di angka pandohannami, baik mulai di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi, tongtong hami jumolo marsantabi. Na parjolo sahali, mauliate godang ma hupasahat nasa rohanami tu amanta pendeta di naung marniang ni langka ro mangadopi di gokhon dohot joujounami, i ma di acara Natal naposo bulung ni hurianta di ari na uli, di ari na denggan on. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta di amanta pandita hahipason, tarlumobi ma di ganjang ni umur, asa tongtong di bagasan hahipason, i ma di na laho mangoluhon ruasta na adong di luatta on. Suang songon i ma dohononnami, mauliate godang ma hupasahat nasa rohanami tu amanta parhalado, sintua, saluhutna ma na ikut serta di na manghobasi ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on, i ma pelaksanaan Natal naposo bulung ni hurianta. Tarlumobi ma di na mangalean waktumuna, tarlumobi di tempat di hurianta, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta hahipason tu angka damang nang dainang, asa tongtong di bagasan hahipason, i ma di na laho manghobasi ulaonta, i ma na hombar di parhuriaonta. Las anggiat ma tutu tu ari angka na mangihut tu majuna, i ma parhuriaonta na adong di luatta on. Suang songon i ma dohononnami tu damang nang dainang na huparsangapi hami, orang tuanami, natuatuanami, mauliate godang ma hupasahat nasa rohanami tu hamuna, i ma di siala dukunganmuna, tarlumobi ma di haradeon ni rohamuna naung ro mangadopi, mandohoti di gokhon nang joujounami, i ma di ulaonta hari Natal naposo bulung na adong hupatupa hami di apala ombas on. Suang songon i ma di gurunami, guru huria, tarlumobi ibu guru na ro sian sikola. Mauliate godang ma hupasahat nasa rohanami, tangkas do tutu dihilala hami di pendampinganmuna na mangalean tingki dohot nasa rohamuna, i ma di na laho mangajarajari hami, tarlumobi ma di persiapan ni pelaksanaan ni Natal naposo bulung na tapatupa di ari na uli on. Anggiat ma tutu dilehon Tuhanta ganjang ni umur dohot hahipason, tarlumobi ma hasabaron na sian Tuhanta satongtong di bagasan hahipason dohot di bagasan hasabaron hamu di na laho mangajarajari hami, tarlumobi ma di na laho mangajarhon hata ni Tuhanta tu hami ianakkonmuna. Suang songon i ma di angka dongan naposo bulung, saluhutna ma hita na hupandokkoni hami, saluhut di angka undangan na ro di ulaonta di ari na uli on, huhamauliatehon hami ma di haroromuna. Anggiat ma tutu di acaranta di ari na uli on gabe mangkorhon na uli tu hita saluhutna, asa gabe boi tutu mardalan ma annon ulaonta. Mangido hami di angka tangiangmuna saluhutna, di angka damang nang dainang, tarlumobi ma di angka amang pendeta. Anggiat nian boi di na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta, i ma acara demi acara annon boi mardalan dohot denggan. Suang songon i ma di angka hata ni Tuhan annon na huhatahon hami marhite sian buku na badia na hupajojor hami, i ma songon liturgi na hupatupa hami. Anggiat ma tutu gabe bohal marparbue ma i tu hami saluhutna, asa lam huantusi hami tutu na laho mangulahon di angka hata ni Tuhanta marhite sian buku na badia na i. Anggiat ma tutu di liturgi manang di hari Natal di apala ombas on, asa lam gabe patamba dewasa di hami saluhutna. Asa tongtong marparbue di angka hata ni Tuhan. Jala i hupangasahon hami di na laho mandalani ngolunami tu ari angka na naeng ro. Suang songon i ma dohononnami songon di hata parpudi, di na hurang lobi annon di angka parniulaonnami di pelaksanaan ni Natal naung patupa hami. Tongtong ma marpamuati rohamuna lam tu ari angka na mangihut, lam tu majuna hurianta, suang songon i nang hami angka ianakkonmuna, lam tu malona, lam tau hami i ma di na laho mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta. Saulak nai, selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Syalom, syalom. Horas.